You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and the Omega. You are Yahweh, Alpha and the Omega. Dinu Yahweh, Dinu Yahweh, hey, Dinu Yahweh, Dinu Yahweh, ah, Dinu Yahweh, Dinu Yahweh, Oyamba. Ndiwotsiriza ndinu Yahweh oyamba ndiwotsiriza. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry Tchale mtumiki wanu believer lero pa 19 February 2024 ulendo subtopiki ukakula umazidziwa chimene uli. Believer tinasowana mthupi munavuta tiyamika Mbuye kuti tagonjetsa tapambana. Maintercessor munali pa maondo kupembedzera kuti Tate mkhudzeni mwana wanu. Moti ndinena pano timalaria tonsatija out mdzina la Yesu. Tikupembedza Mulungu wabwino, tikupembedza Mulungu wochiritsa, tagonjetsa. Tikupitiriza kufukula buku lija la Exodo pa topiki ya ulendo. Believer tikamapita mu ulendo umenewu tili nazo zokumana mu ulendo. Muli zopweteka mu ulendo, muli zodzidzimusa mu ulendo. Koma tiyamika kuti tili ndi Yahweh, Yahweh oyamba ndotsiriza, Yahweh, Yahweh Alpha ndi Omega, Yahweh amene amatimenyera nkhondo ife tili chete. Tinasiyana mu chapter number 2 timanena kuti chozizwa. Loleni kuti lero tiwerenge verse number 11. Chapter 2 verse number 11, book la Exodo verse number 11. Mau otsogolera kubadwa kwa Moses. Verse number 11. Ndipo kunali masiku amenewo atakula Moses kuti anatulukira kukazonda abale ake napenya akatundu awo. Ndipo anaona munthu mu Igupto ali kukantha Muhebiri wa abale ake. Verse number 12. Ndipo anaunguza kwina ndi kwina. Ndipo pamene anaona kuti palibe munthu anakantha mu Igupto nafotsera mu mchenga. Mayo time pamene palero omvera tunena kuti ukakula umazidziwa chimene iwe uli. Sabata yatha timanena kuti Moses anabadwa mu nyengo yovuta nkuti bwana president atalengeza ataona kuti anamwino sadamvere adalengeza nkumuza aliyense wa mdziko la Egypt kuti anamwino alephera akuti akaza Chihebiri nga mphamvu. Ndi adauza asilikali, adauza polisi, adauza zibambo, adauza zimayi a mdziko la Egypt nkauza kuti Aheberiwa mawa adzatilanda dziko, Aheberiwa mawa adzatipondereza. So kuti tithane nawo mwana amamuna akangobadwa aponyedwe m'madzi. Sizivula
Sitikunena kuti munkanyange pakhosi mwina kupha sungathe. Sitina kuti mwina undule pakhosi ndi mpeni ena ndino achisoni ena mmapempherako pang'ono. Koma ungomgwira ungomponya madzi. Mwati gawo lakupha sikhala yako ikhala m'madzimo. Ndikudali ngati simpo ngakhale mzimayi akhoza kumulanda mzimayi nzake mwana kumbuyo nkumponya m'madzimo. Atakhala olosinsilikali akhoza kumgwira mzimayi ali ndi mwana wamwamuna kamponya m'madzimo. Idaleka ngati ni ntchito ya simpo kwambiri ku Igupti chifukwa sinkafunika sudi uchite kupha koma kungotenga mwana kamponya m'madzi. Ndikudali chimpwirikiti, kudali chisokonezo, kudali zosamveseseka. Ene ndikuganiza kuti ana ena adaponyedwa. Biliva mnyengo imene yoyo ndi imene mtumiki Moses akubadwa. Ndeti manena kuti nchozizwa nthawi imene mfumu yalengeza ndi imene akubadwa mtumiki. Akuti adabadwa Moses adayikidwa adabisidwa ati mayi ake kungombala. Muyang'ana mwana wokongola. Misozi kugwa m'maso. Misozi kugwa m'maso. Ndabereka Mario. Tinazona zimene zisabata atha. Mwana wanga apita. Ndakuti adambisa. Ankamuyamwisa mobisa. Ankamusiya nyumba kankachita kumvindikira. Kankansiya potani. Ndakuti mwana ojagamalira nyumba mujabanja osamveka. Adambisa kwa miezi 3. Moses ali nyumba kwa miezi 3. Kankamuyamwisa motani kwa miezi 3. Zidachitika biliva chifukwa Mulungu adayilowerera. Tupembedza Mulungu odabwitsa. Mulungu ochita chozizwa. Ndakuti mzimayi uyu adakonza ka basket ndi kukamata ndi phula. Adidafika nthawi yoti sangathenso kumbisa nyumba. Chifukwa pa nyumba pake ndekuti apolisi adusadusanso. Asilikali adusadusanso. Azibambo adusadusanso. Ena machita kuima kuja kumva ukambirana. Kodi amene sadali woyembekezera. Kodi unabwerapo kale? Adabereka mwana wamwamuna wankazi. Akoneka ngati abalalo amene. Timfunse bwanji ati timfunse mmawa. Mzimayi uyuyu mafunso amene mayendedwe amene adanzunguza. Bible inena kuti adakonza ka basket nkukamata ndi phula nkuntenga Moses nkumuyika m'basiketimo kana nkutenga ka basket kaja nkukaponya pa nyanja. Nde Mulungu odabwisa opanga njira popanda njirayi adampangisa mwana wa Farao kutentha thukura kuti asambe shawa nkumati koma ndipite ku nyanja tikasambirire. Ndakuti adabwera ndi adzakazi ake ku nyanja. Atafika ku nyanja kuja adzakazi aja kuzungulira mwana Farao akusambirira nyanja. Akuti maso ake Mulungu adampangisa kuti aone basket. Ataiona basket pakati pa mabango. Akuti basket yangayo monga mwana wa bwana adatuma wantchito adatuma mdzakazi tanditengere basket yo. Atabwana basket kutsegula mkati modapezamo kuti muli mwana akulira. Nkuti mulongo wake wa Moses ali pa mtunda. Bible inena kuti adayandikira mtsikanayi nkumfunsa mwana wa Farao ndikufunireni munthu oti akuyamwitsireni. Akuti sadachedwa kuti pita kamfune Muhebiri adzandamwisire mwanayi. Akuti mlongo wake adathamanga kamuza make wa Moses. Tabwerani nkuzaonana mwana wa Farao ndi make wa Moses maso papapa. Ndakukambirana mwana wanga uyu ndantola m'madzimo. Ndikukupempha kuti undisamalire. Udzinsambitsa, udzimuyamwisa, udzimveka, akabibha udzinsamala. Ndikupasa zonse zoyenerera mwana. Ndidzikulipiranso mwezi ukatha mphotho ndikupasa. Adakambirana malipiro. Ndeti manena sabata yatha kuti Moses ali wakhanda adadya za ulemerero. Ali wakhanda adavala za ulemerero. Ali wakhanda monga mdzukulu wa Farao. Zili zonse zidachitika payedza pamwamba. Mtumiki wa Jehova adayamba kusamalidwa ndi Mulungu ali wang'ono kwambiri ameneyo ndiye Jehovayo. Biliva mukutha kumuona Mulungu kuti amakonza njira popanda njira. Pamene ana ena akuphedwa, pamene mwana wina kugwidwa zofala zapamwamba kwambiri ndi mwana wa Farao. Pamene ana ena kuponyedwa nyanja, pamene Moses akutetezeredwa.
mai yake a Moses malo monsamala mwana yulere ankalipiridwa salari. Mwezi ukamata zimalowa amachita kufa ndithu zalowa. Mwana wake yemwe bele yake kuyamwitsa mwanayo akuti mwezi ukamata nkumamulipira. Mulungu amene timpembedze ndi ameneyi amakupangitsa kuti ulandire salare pa mwana wako yemwe. Kulandira salare iwe nkumadya nkumadalitsika, zofunda zapamwamba nkumabwera chifukwa cholera mwana wake yemwe. Jehova amene amakonza njira popanda njira ndi amene timpembedza prifo. Tupembedza Mulungu amene. Mulungu amene amayipangisa dziko khala kakasi. Mulungu amene amapangisa dziko nkudabwa nkumaluma chala. Anthu nkumanena kuti dzatheka bwanji. Mulungu amene ife timpembedza. Mulungu amene sasintha amakhala besadi ake nthawi zonse. Ndi amene ife timpembedza. Tupembedza Mulungu amene. Mwana Mulungu Moses lelo losopano ndikufika kwale ndili mkatundu lero. Chapter number 2 verse number 11. Moses anatengedwa ndikuperekedwa pa Farao. Mai ake ujata nsamala masiku adabwana kuti adadzamtenga nakhala ku nyumba ya Farao. Plan ya Mulungu kukula kwa Farao. Preschool akuyamba yapamwamba kwa mbiri Moses. Atamaliza preschool, primary level Moses akuphunzira sukulu zapamwamba. Believers anditsutse. Kudziko kuno kuli maphunziro, kuli masukulu. Eni masukulu ena amene anthu akuphunzira ndi ana mabwana. Kuti kusukulu zathu zabomazi amene ana akuphunzira kumeneku ndi anthu osauka. Ndipabwerese pamenepa ana ambiri amabwana sakuphunzira zabomazi. Dziko langa la Malawi kuli ma private primary school, kuli ma private ma preschool. Ana ang'ono mufufudze pano sukulu zomezi zankomba phalazi ena kulipira 500,000 pa term. Ana amabwana amakasidwa kumene kwa madyo kumene kwa makatengedwa filikoloko. Mwana wang'ono kwa mbiri kumafufudzani salary I mean school fees imene akulipira kwa mwana wang'onoyi over 500. Ma primary school awo ma private amene akupita ana zinduna ana ma president primary school fees in million per term. Believers and church masukulu wandu onse akhoza khala aliyense standard 1 koma 1 ina injaulere ya boma koma kwina kwantha ulipira ma 100,000 primary school. And amene amapita kumene kwa makhala ana mabwana, ana mamponda matiki, ana zinduna, ana president, ana anthu amene chuma chawo chili pa high. Moses anali mmodzi mwa ana mdzukulu wa Farao. Phunzira sukulu zapamwamba. Mdzukulu wa Farao adaphunzira primary yapamwamba, secondary school yapamwamba, believer university mwana yadapita. Jehova adalola kuti Moses asakhale mbuli aphunzire akakule kwa Farao kuti adziwe moyo wa Farao, adziwe maplani a Farao, adziwe makhalidwe a Farao, kuti munyengo yolandisa Israeli adzakhala kudziwa makona onse. Believer Mulungu amene ngopya timpembedza. Tupembedza Mulungu wopya kwambiri. Verse number 11 unena kuti koma Moses, hallelujah, ndipo kunali masiku amenewo anakula Moses. Sabutopiki lero lina kuti ukakula umazidziwa chimene uli. Ukakula nkhani nkukula. Believer ukakula tukamba dzakukula umazidziwa kuti ndiwenda. Abapa nkuti believer Moses zaka zakwana 40. Tikamawerenga verse number 11, verse number 12, chapter number 2 nkuti Moses zaka zake zakwana 40. Ali zaka 40. Mpamene Moses adachoka ku nyumba ya chifumu atakula Moses atamaliza maphunziro
Anakula Moses, anaphunzira, ananziwa Farao. Mulungu zimene amafuna kuti adziwe mdziko la Egypt, Moses anadziwa. Amafuna adziwe makona, amafuna adziwe milungu yawo, amafuna adziwe mphamvu zawo, amafuna adziwe nkhanza zawo. Moses anadziwa. Chimene chikundidalitsa nchonena kuti sakuyiwala Moses akuzidziwa kuti ngakhale akudya bwino koma ni Muheberi, ngakhale akusamalidwa ndi Maigupti koma ni Muheberi, ngakhale Maigupti ampeza koma ni Muheberi, ngakhale akula ku state koma ni Muheberi. Akuzidziwa, and kuzidziwako kumatengera kuti ndi wamkulu bwa. Dziko langa ladzaza ndi makanda sazidziwa chimene ali. Sinimadabwa ine sinimadabwa opemphera alero machitidwe awo, makhalidwe awo, malankhulidwe awo, maendedwe awo, mavalidwe awo. Sindidabwa. Khanda ndi khanda. Khanda imazunza. Khanda kupasa busy. Khanda sigonesa. Khanda kumangolira. Khanda ndikuti khanda umuza ichileka amagwira chomwecho khanda. Oimba kwaya koma khanda sazidziwanso kuti ndi ndani. Ndi ntasesa koma khanda lenileni. Khanda lenileni. Mai wachigwirizano koma kakhanda kenikeni. Mutswa makanda muzima mazunza kwambiri. Sapirira. Khanda kumangolira basi. Khanda dukamba za khanda. Ntaina ni manena pano. Khanda imangolira. Kumsinta tawera kulira. Opemphera ngati ali ngati khanda posentedwa tawera kuti waikodzera kwambiri tike tawera ina kulira. Believer mafuna ndikutsimikizira izi zimakhala pa nthawi zosinthidwa tawera. Nthawi ya zakudya. Ndekhanda mudzampeza kulira koma akudya. Amayi amandidalisa ngakhale akulira koma amandyesane. Mudzampeza mwana akudya ine kumageza kuti mwana ameneyi phala amene sakhamwikana kapena kukomoka. Koma amayi amadziwa khanda. Amalira zilizonse. Amalira zilizonse khanda. Chigurupu chikadzadza ndi makhanda sizimayenda. Chipembedzo chonse makanda okhoka. Kagwira kulira lense makanda okhoka. Makanda palibe chimene chingaende. Olo chali chisangamange makanda kudikira zungu athandize. Makanda dukambadza makanda olo flow Tchale sapanga. Makanda olo zosonkha zamasonkha. Makanda koma kumangodyesedwa makanda. Olo anthu ena pa group apangezo pano tikusonkha tifuna tigule chakuti khanda simapangana. Ndimafuna ndikufunsani kodi iniyo ngwankulu. Believer iniyo ngwankulu ndinukhanda. Ena tabusa zaka zanga ndi 80. Believer suneza zaka 80. Kuzimu kundinu wankulu. Kwadi kuzimu kundinu wakhwima. Kwadi kuzimu kumukukula. Kwadi kuzimu kukukoneka thanzi. Kwadi kuzimu kukoneka kukula kapena ndinukhanda. Machitidwe anu, mavalidwe anu akonesa khanda. Bwanji mukuyenda ntchafu panja khanda. Bwanji mukuyenda maliseche khanda. Bwanji mukuchita zinthu zosokonekera believer. Makanda kuzunza, makanda kupangisa manyansi, makanda adzadza alito mchalichi. Khanda ulilira chamwini. Khanda maso pyu ni mamuna wa mwini ngwawo. Khanda nyumba wakamakhala naye mamuna wa mwini. Ndabara ambuye zikomo mwandikumbukira. Akukumbukira mamuna wa Naphiri. Nabanda. Mandabanda mukuti Mulungu ayankha mamuna wa Naphiri ndi wanu. Khanda amaumilira chinthu sichili chache.
Nga adansiyanzanga arenga ini khanda Bible nakuti atakula Moses anazidziwa kuti sindine Mwigupti. Atakula Moses anazidziwa abale anga vutika. Atakula Moses adatuluka adachoka ku state nabwera kwa abale yake napeza abale yake akuumba njerwa napeza abale yake akugwira ntchito za nkhanza napeza abale yake akuzunzidwa ndi Farao. Moses ali nzaka 40 nafika pa abale yake kuona thukuta abale yake akuzunzika. Moses chisoni chidamgwira kukula ndiye chimene chidamdabwisa Moses. Adaona abale yake akumenyana, abale yake akulimbana, okhaokha Aheberi akulumana, okhaokha Aheberi. Moses chidankhudza sokhaokha biliva poyambirira apa ankalimbana mu Heberi ni mu Egypt. Verse number 11 and nachoncho oh hallelujah. Verse 11 to 12 akuti adapeza koma ulendo wachiwiri ndadapeza kulimbana abale awo kokha. I believe likwenda limodzi omeneba gawo loyamba atatuluka kudzaona abale yake akugwira ntchito zowawa, akusenza miyala, akuumba njerwa, akututa madoti, akukwirira mabridge, akukumba matoileti, akugwira ntchito za pabwalo, akualimitsa minda tirigu. Akuti Moses chidampweteka akugwira kale ntchito koma Mwigupti akuthidzimula Mwisraeli, akunkanyanga Mwisraeli. Moses kuyang'ana iwe adi adayang'ana kuona kulibe anthu, kuyang'ana kulibe anthu. Ala munthu akukugwirani ntchito zachitukuko inu mangokhala tambalale. Munthu yakuumba njerwa ukubweranso kunkanyanga makhosi. Iwe bwanji ukuchita choyipa chonchi? Ndakuti Moses adamgwira mu Egypt, kumgwira kunkanyanga kumpinda khosi kunchola. Hallelujah. Wakula Moses sakufuna abale yake avutike. Wakula Moses akutetezera mbumba. Wakula Moses chiumpeteka. No, mbale wanga asamenyedwe ni Mwigupti, mbale wanga asazunzidwe ni Mwigupti, mbale wanga wina sanchite pada, mbale wanga adamgwira makhosi. Chiche wacho mfeka bwino adampa. Did you believe? Moses adamgwira mu Egypt, nchola khosi, mponyera pansi pa mthamwe, ufukula mu mchenga ndi kumkwirira. Amene adaona ndi abale yake. Abale aja adamba kugwira ntchito bwino. Amene ankazunza uja Moses amupha. Believer, Moses adapha. Ndugamba Moses adapha. Chidampangisa kupha kutetezera abale. Adakula. Sadafune mbale wake azunzike. Adakula Moses. Sadasegerere zibwana pa abale yake. Adakula Moses. Sadasegerere kuti abale yake akhalebe kapolo. Chidampeteka. Ngakhala ndikudya kwa Farao koma ndine Muheberi. Ngakhala ndikuvala za Farao koma ndine Muheberi. Ngakhala ndili ku nyumba yachifumu koma ndine Muheberi. Nimafuna ndilize kwerere. Omvera nyango zina feti madusa moyo wankaka musaiwale. Ndikuti musaiwale zidziwe ni chimene muli. Ndinu Muheberi. Musachite ngati Maigupti. Musadye ngati Maigupti. Musavale ngati Maigupti. Musatambe ngati Maigupti. Zidziwe ni chimene inu muli. Zidziwe ni kuti ndinu Muheberi. Believer, kudziko kuno ukapanda kuzidziwa umadzisakaniza ndi dziyanthu zopanda dongoso. Ukapanda kuzidziwa umayenda ndi dziyanthu za ntchafu panja. Ukakula umachita kumvesa no.
timu iyi njosainira kuyenda ndine kukula. Ukakuloma chita kumvesa inde adali nzanga kale koma mmene kuchitira pano uyuso sakhalaso nzanga chifukwa zimene kukonda ndineyo tasiyana. Ukakuloma chita kumvesa zedi awawa kale kadali kalasimeti nzanga kati machita bwanji kale koma mmene kuchitira lero mukuta kuchinzache sichiteka. Believe ndukushanchesi mwino malingalira ndi mkokera kwa Ambuye ngati susamalitsa yeye akukokera kwa defu akukokera chifukwa dzikutuma zinthu zoyipa kandiuzire kandikolezere fodya kandigulire mowa baya ndibadza taulawa kaye taulawa kandiuzire asisi ajabwere kandiuzire blazo jabwere tandimbira foni tamuze kuti afulumire akonzekere zimene zidzima kuumba iwe kuti ukhale somonga yeyo kuti kudziwa kuno kulazima ena damba chisembwe chifukwa cha anzawo ena damba kuledzera chifukwa cha anzawo ena damba moyo wachamba chifukwa cha anzawo ena dasokoneza mabanja awo chifukwa cha anzawo. Nimafuna ndinene kwa oyera mtima wamkulu amadziwa yekha kuti izizi kutsogola kukulingozi ndidzileke. Wamkulu amazindikira kuti no ine ndine believer sindikuyenera kuvala chonchi. Wamkulu eti nthawi zonse kuchita kuzula amayi simudavale bwino iyayi amayi kasintheni zovala ukasintha daily adzikuza ndiyani khanda wekha nyumba mwako sungaone kuti mene ndavaliramo mayi waulemu ngatine mayi wopemphera ngatine ndisayende chonchi. Nthawi zonse kuti pastor chitenje kuchalichi abwera kuja bwino amunaga osamtsutsa uyu abwera kufika mchechi mpaka nazima yaya no mpasene chitenje wina chikwa mawe amayi chitenje ichi azimayi angati amene mumavekedwa mchalichi kuleko amene amakuvekana chamakhala akulu inuyo mmabwera chino chifukwa cha ukhanda wina kundivomereza busa nzonadi wina tamveka kuchalichi dzulo wina chita kuvekedwa dzulo kukhala pa mpando kulephera ntchafu zonse panja bwanja kuti bwereke nichite wina mafika nchechi kufuna kuti ayikoke skedi ikule pompo bilifa singakule kuti kumkaka ngono komwe kaja kamene udakaperekera wekha ndalama waivala wekha kuchipinda kwako watuluka kufika nchalichi ndio mamba kuikokera musu kuti italike simatalika khanda ukakula umazidziwa ndine muhebeli izi nsapange ndine muhebeli izi ndisadye ndine muhebeli ndivale morere ndine muhebeli ndipembedzere ndine muhebeli ndisale kudya ndine ukakula believe nkhani nkukula kuleku wina kusala kudya yekha samatha kudikira pa gulupu abusalengeze zoti wekhoma khoza sala kudya hayi muzefa chani khanda wamkulu amasala kudya yekha kopka pa wiki kapa mwezi pacheka kupanga maprogramu mwezi unolisala kudya 10 days mwezi unolisala kudya 15 days wamkulu amazidziwa yekha ndipangedere koma wina tamvera tabanga fasting ya January 21 days atenga 30 days pano tikudikira so group mkati olengeze date yosala kudya mpamene zasala kudya khanda wekadzuka upemphere wekadzuka osala kudya wekapembedzera amunako zimene amanena wekadzuka upembedzere mkazi wako sali bwino dzuka upembedzere kunchito sizikuyenda dzuka upembedzere Bible nakuti Moses adakula zaka 40 anadziwa kuti no sindine mu Egypt ndine muheberi ngakhale andiphunzitsa ndi Farao koma ndine muheberi ngakhale ndikudya za Farao koma ndine muheberi. Adabwera kwa abale yake kudzaona. Mumaona abale anu mmaona mudziwa kuti abale anu ovutika abale anu akuzunzidwa ndi Farao. Ndi manena ine sabata yatha kuti mbuku ilili tikamuyang'ana Farao timamona ife ngati devil satana tili madzana Mungu. Farao akuzunza abale anu mumaona abale anu akuvutika ndi umphawi mukuwaona abale anu akuvutika ndi njala mukuwaona
abalano pasula ntchito za nkhanza zowumba njerwa. Kodi mukuwaona simudakule? Simungayendere abale anu. Abale anu kumenyedwa ni Maijipiti, abale anu kumenyedwa ni matenda, abale anu kumenyedwa ni maumphawi, abale anu kumenyedwa ni nkhanza, abale anu kuyenda moyo wokulukutika. Kodi simudakule kuti mungathe kuwayendera abale anu? Mwayendera abale anu, anti anu, mwayendera abale anu, maintercessors anu, mwayendera abale anu, opemphera nawo limodzi, mwayendera abale anu. Ena muli pa ntchito ndinu kumudzi kuli njala chilala, ngati nsanje uno ndi chikwawa dzafika pa west, olera ndi mvula igwe palibe chingayende, chimanga chatha kuuma, dzimapira dzauma. Kodi palibe wamkulu amene angayendera abale? Palibe wamkulu kunjaku, palibe wamkulu kodi amene angayendera abale amene ali mu ntchito za nkhanza? Ambuye akulankhuleni. Moses adakula. Moses anazidziwa kuti ndine ndani. Ukazidziwa umazisamalira, ukazidziwa umachita mosamala, ukazidziwa ndikuti ukazidziwa. Kodi mukuzidziwa kuti ndinu ndani? Mundilondole mawa. Atate m'dzina la Yesu lolani mwana wanuyo akule asakhale khandayi, ende azidzindikire kuti iye ni Muheberi. Sayenera kuchita monga Maijipiti, achite monga Muheberi. M'dzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen. Bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani tsopanoli, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani tsopanoli. Ndikulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry Tchale mtumiki wanu believer, lero pa 20 February 2024, ulendo sabutopiki, palibe chinsinsi, zidzaululika tawa. Exodus chapter number 2, tikuwerenga verse number 13 mpaka na verse number 15. Mawu otsogolera kubadwa kwa Moses. Verse number 13, Bible kunena kuti mawa mwake anatulukanso Moses, ndipo taonani anthu awiri a Heberi anali kugwirana, ndipo ananena ndi wochimwayo kuti umpandiranji nzako? Koma anati, wakuyika iwe ndani ukhale mkulu wa oweruza wathu? Kutaleku ukuti undiphe monga unapha mu Igupti? Ndipo Moses anachita mantha nanena, ndithu chinthuchi chadziwika. Pamene Farao anachimva ichi, anafuna kupha Moses, koma Moses anathawa pa nkhope pa Farao, nakhala m'dziko la Midiyani, nakhala pa chitsime. Time pamenepa omvera, ntopiki yozuna iyi, ulendo. Believer, dzulo tinali pano timanena kuti ukakula umazidziwa chimene iwe uli. Moses wakhala nyumba mwa Farao pafupifupi zaka 40. Moses amazidziwa, ngakhale ndikudya ine, ngakhale zabwino zonse ndili nazo, kandi kupasida china chilichonse, moyo wanga sindikusowa kanthu, koma ine sindine mu Igupti.
amazidziwa kuti ndi muyuda, amazidziwa kuti ni muheberi, amazidziwa kuti iye ndi believer ndimati lizekwerere zidziwe. Siwe munthu wamba olo ufulu wachuluka, olo ntchito akukwezani, olo ndalama zachuluka, olo mukutchedwa bwana kaya ena amakulambirani, kaya muli ndi udindo wanji, nimafuna ndilizekwerere zidziwe. Ndiwe wopemphera zidziwe, ndiwe muyuda zidziwe. Usaiwale mtundu wako, usaiwale chipembedzo chako, usaiwale kuti ukuyenera upemphere, usaiwale ukuyenera kusala kudya. Zidziwe chimene iwe uli. Ndinena pano ena muli nyumba za Farao, ntchito mukugwira kwa Farao. Chenjezo langa usadziwale. Ndiwe muyuda usadziwale, ndiwe muheberi usadziwale. Mozesi atakula, Mozesi anazidziwa, Mozesi anazindikira. No, ndine muheberi, awasiabale anga ngakhale andiphunzitsa, ngakhale andigulira zovala. Akamaenda Mozesi amapasidwa ulemu onga mdzukulu wa Farao. Adakula ku chinyumba cha Farao, kudya pa tsiku taimusi 7, amangotafuna mabisketi, machokoleti. Mozesi nkaka mitundu yonse adamwa ku nyumba ya presidenti. Mozesi panalibe nyama imene sanadye, anakula ku nyumba ya Bwana. Koma sanadziwale, anazidziwabe kuti ndine muheberi. Angari adziwala, angari adziwala. Sakuzidziwanso adzisakaniza, sakuzidziwanso kuti ngopemphera. Makhalidwe awo adadziwala, mavalidwe awo adadziwala, maendedwe awo adadziwala, mabanja mwawo adadziwala, machitidwe awo ngomvesa chisoni. Kumbukira kuti sindiwe Muigupti, ndiwe muheberi. Ndiwe muheberi usoweka upemphera, ndiwe muheberi usoweka sala kudya, ndiwe muheberi ukusoweka nthawi zasonkhana ndi abale, ndiwe muheberi usamasunge mangawa, ndiwe muheberi usaziwale, usaziwale. Ende dziro timatsindika zonsezi zimachitika chifukwa chakukula. Khanda muuzimu kuzunza, khanda kuzunza. Poisintha thawera kuzunza, khanda kuzunza. Ukamamulangiza wina omakhala ngati ukusintha thawera, nde khanda imakhumudwa, khanda imalira, khanda imakhoza kukuthawa. Khanda ena mudzamva busa amene sinimagwirizana nawo ankansintha thawera adathawa. Zimene amalalikira nthawi zonse lapani umafuna message yanji? Tiunenere. Kani aye profesa ndikuona ukuboreza kugona nani mamuna wa mwini, ndikuona ukupambana, ndikuona receive man of God. Ulandira cha believe ngati usulapa akakutentha, dziko langa ikufuna kwambiri tima message twakomedwesa, tima message tankaka tamvera Mulungu amene timpembedza ife madana ndi uchimo. Chimo imamunyansa, chimo imanunkha lapa tembenuka mtima. Ena tikamalalikira message kunsintha thawera, mwana amalira. Nthawi ina makhala chakudya tinjese porridge, akuoneka kuti ali ndi njala, thupi lake khala ya thanzi. Message yomwe njesa porridge, ufuna uwatidwe tsata izi porridge. Ichita izi akuliranso, wanga nditsampeza liti, zikundichedwesa izi, mafiringisa kundivuta, khanda. Khanda kuzunza, khanda imangogonedwa, khanda kumangochimwa, khanda kuzunza. Endi mukakhala ndi khanda pa group yanu ya intercession, sikuzunza nikopsa khanda.
khanda idzakuzunza ni kopi khanda imaona kuchedwa zotidikira tiphike hayi makolo nonse muli bwanji ndinu mboni zampeza mwana akulira ndikufuna sima ndikufuna sima dikira tiphike ndika mwana kanga kakang'ono ine inali Sunday ati ndikufuna sima mayi akadikira tiphike ati iya izophika zonso iya ndikufuna sima pompa pomwepo pansi phiya zigweza kuti ajasa mabwera kuzandona abusa ajasa kuti iwe sima yokuifuna bwanja ti mena nena amufocho njika ipezekeretu khanda timadikirira nthawi yophika timadikirira moto ukolezedwe timadikirira kuti nsima ije ikhwache bwinobwino iphe timadikirira koma khanda amangofuna pompopompo adyeretu khanda pompopompo mbanja letu pompopompo ulemereretu ntchito sudagwire eti pompopompo dikirira wankulu amadikirira kuti paduse maminitsi kuti poliji iphe wankulu amadikirira tatuma wina akagule bisiketi kunsika wankulu amadikirira koma khanda imangolira amangofuna pompopompo ndikunena ndi angati amene akufuna sa pompopompo makanda kuzunza kutha zipembedzo kuzitha zonse kutha kuchoka mati mpingo ulibe mayankho ye mpingo lini mayankho mpingo abasi fellowship ndaichoka libe mayankho ye upita kayamba ija bwanja ndasintha spiritual dad akona ngati dad uyo alibe mayankho ye khanda mufuna pompopompo Moses anazidziwa sindine mu Egypt Moses adaruluka napeza bare yake bare yake akukanyangidwa pakhosi ndi mu Egypt wankulu dati no mbale wanga sangazunzike mbale wanga sangathedzimulidwe mbale wanga adalesesa mpaka na wina adanchola khosi adampha lero tikunena kuti thaya pano simachoda believe lero tikunena kuti palibe chinsinsi zidzaululika thawa mulendo umene mwana mulungu mulibe mu chinsinsi mulendomu ndikukamba ndi dziko langa kulibe chinsinsi zidzadziwika chonse zimene mudachita zidzadziwika zidzaululika pempho langa samalani mpakamwa samalani ndi zochitika samalani makhalidwe anu pamene tikuchoka ku Egypt ulendo wopita mkanani pamene tikuchoka mdziko lapansi ulendo wopita mpaladizo nimati ndinene samala machitidwe dziko lino ilibe chinsinsi zidzadziwika zedi zidzaululika pambalambanda zimene mudazichita ntseri zidzadziwika zimene mudachita kuti ena asadziwe zidzachitika ndipo zidzadziwika aliyense adzazidziwa ndikunena ndi wina muli ndi zachinsinsi zina kuti lero nthawi ikwana zivumbulutsidwa zikhala pambalambanda koma nkhawa yanga zikadzadziwika mwina nzoyipa nkhawa yanga kodi ntchito mudzagwirabe pompo zikadzadziwika nzokhumudwisa mwina mpabanja akazanu adzamva kodi banja lanu lidzakhalabe ine ndili m'mantha lero zimene mudachita sija ndinene poyera pano kudziko kuno kulibe chinsinsi akasazidziwa amuna anu akasazidziwa amuna anu kodi banja imeneyi idzapitirirabe kodi amuna anu adzakhululuka ndifunsa ino amayi zimene mudachita zija kutchalichi abusa tsiku lina adzadzidziwa kodi akadzadzidziwa abusa kodi ubale wanu udzakhalabe wolimba kapena ayi
kapena ayi. Omvera, samalani mpakamwa, samalani machitidwe. Alipo ena tikhozefe kuwathandiza nkumauza kuti sunga pakamwa, sasunga pakamwa sizi izi zadziwikatu zimene Moses adachita dzana. Akuululayi ndi mbale, akuvumbulutsayi ndi Muhebiri uyu. Moses achita chabwino dzulo, Moses alanditsa dzulo, Moses agwira mu Igupto dzulo, cholinga chakuti atetezere abale, kuti abalewo asagwebedwe, asamenyedwe. Moses apha mu Igupto dzulo, ali okhaokha Maheberi adamtenga Moses amene adamphayo ndi kumkwirira mchenga, ali okhaokha ana Israeli, okhaokha ovutika, okhaokha maintercessor, okhaokha akwayala, okhaokha achipembedzo, okhaokha panalibepo wa mdziko la Igupto, adali okhaokha pamene ankapha Moses. Mawa mwaji adatulukanso munthu wimba mkulu, sakumva mtendere kuti akhale ekha ku state abale chakuzunzika. Dziumvura dziunsautsa, dzikusowesa mtendere abale yake kuzunzika, dziusowesa mtendere Moses nsima sikulowa, ngakhale kuli zakudya, ngakhale kuli makhofi. Bilifa ku nyumba ya Bwana kumakhala makhofi mitundu. Wina ndikunena naye khofi amene ukundziwa ndi mmodzi, kudziko kuno kuli makhofi. Khofi wina kumumwa iwosagona, ali m'manyumba mwa Bwana. Khofi wina kumwa bilifa okhala mchokoleti, ali m'manyumba mwa Bwana. Khofi wina kumwa zopereka zokhala ngati fodya, zochipirako zili m'manyumbamo. Khofi wina kumumwa bilifa nkumadabwa, kodi uyu ndi khofi uyu nkhofi uyu. Bilifa zilipo zakumwa khofi wa ulemerero m'manyumba mwa Bwana. Moses akamamwa tea, Moses akamamwa khofi wake, Moses akamakhala pa breakfast kudya dzonuna dzotsekemera. Bilifa kudziwa kuno kuli breakfast nkumayang'ana nkumanena kuti kodi masana tidyanso kapena tikudyeratu mmawa uno, koma kukhala chiyambi cha breakfast. And ikangofika 10 koloko pamabwera zakudya zina, ikafika 12 koloko iyo nkumadabwa kuti tebulo yonse yadzadza. Kodi anthu achi adariro kafi kuyang'ana mbali zakudya. Bilifa sizija zakumidzimidzi kodi basi pangokhala nsima ndina ndolo ayi. Nyumba kwa Bwana sungakhale apo nsima ndina ndolo. Bilifa mmudzimu mulumba amatopika nsima ndi masamba. Manyumba a Bwana masamba sindiwo. Masamba sili madya okhaokha. Bilifa pamene wina akakhala kuti ndiphwanya kandi chisoso, amakhala chisosocho ndi nsimayo basi, terere ndi nsimayo basi. Bilifa uli pabwino kwambiri koma sumazidziwa. Tebulo yanu imachita kuipisana, mbale kuchita kukwerana, mafudu oma uchita kusowapo iko kuti ikapati. Ili lanchi mene ikamabwera dina ndikumadabwa, mbali inayo zotafunira, machokoleti ali mbali inayo zotafunira, zoti tikatha kudya tichite kutsitsira, kuyang'ana ma apples, kuyang'ana ma orange, zipatso zonse, kuyang'ana zonse zofunikira, kutha kudya apa nkumadya. Bilifa ndi ulemerero. Moses adadusa muzonsemo, koma zimenezi sidali kulowa pakhosi pake mwamtendere, akuti ankatuluka bechifuka abale yake adali pa nsautso, ankatuluka bifo abale yake ankazunzika, ankatuluka bifo abale yake adali pa ukapola gwira ntchito za pabwalo komanso maminda. Ndi adapeza abale okhaokha olimbana. Chimene chidamkhudza Moses dzulo adapeza mu Igupto akugweba Muheberi. Moses adaletsetsa ndikupheratu winayo. Ulendo uno adabwera lero adapeza abale ake okhaokha, Aheberi okhaokha akugwirana, Aheberi okhaokha mabagera, wina mutu mwanzache kho, wina asungerekeze nayenso chipama pa. Moses akubwera kwayang'ana okhaokha Aheberi. Zidamkhudza mbusa Moses no.
tisamamenyane opemphera okhaokha iyayi zidankhudza Moses adamboletsetsa zumadabwitsa zudabwitsa bwanji mukunyozana kwaya okhaokha bwanji mukutukwanizana kwaya okhaokha bwanji mukulodzana nokhanokha zidandabwisa mbusa Moses no achipembedzo chimodzi dziko lange tidzuchitika mpingo umodzi koma kuthebulana ampingo umodzi koma kunenana mabodza ampingo umodzi koma dzoyipa dzuchitika ampingo umodzi koma mtendere palibe ampingo umodzi pakuchitika phada Bible linena kuti Pastor Moses zidankhudza adalankhula ndi amene wochimwayo bwanji ukumpandanza iwe ulibe khalidwe bwanji ukumenya nzako Bible linena kuti wochimwayo umuyankha Moses akuyika kuti ukhale mkulu wathu iwe ndani akuyika kuti udzitilamule iwe ndani ufuna undiphenso mene waphera mu Egypt dzulo ufuna undiphenso undifotsere mu mchenga nkuti akunena chonchi ma Egypt alipompo nduna zina za Farao zilipompo mbale ya unena kuti ufuna undiphe ngati mene wachitira dzulo pakupha mu Egypt ufuna undiphenso muganiza adayilandira bwanji mamembala mdzikoli adayilandira bwanji nduna za Farao Moses adachita mantha nanena ekha chinthuchi chadziwika chazindikirika chinthuchi Farao achidziwa oulula abale yanga ochinena abale yanga amene ndinkathandiza apitanso kanena amene ndinkalangiza apitanso kanena amene ndinkapulumutsa apitanso kanena Bible unena kuti atamva Farao kuti Moses apha mu Egypt akuti Farao amafuna kupha Moses mfuti m'manja alikwani sangaphe mu Egypt alikwani ngakhala akula nyumba mwanga alikwani masofira a Farao afuna aphe Moses atazindikira adathawa tunena kuti palibe chinsinsi zidzaululika thawa kumba liwiro ende ndinene pano kuthawa sikupusa koma kupulumutsa mukawerenga Bible yanu ambiri adathawa Yakobo tidamona ife adathawa Labani adathawa Joseph adathawa mkazi wa Potifara nyumba kuthawa sikupusa koma kupulumutsa munthu David adanthawa Sauli pofuna upulumutsa moyo kuthawira mdziko la Filisiti adakamva dzakhala kakasa Joseph adathawa Biliva ndikutsimikizire thawa pali nyimbo imene imayimbidwa thawileko kwa mpulumutsi wa moyo wopofuna bwenzi pota moyo athawileko kwa Mbuye udzithawira kwa Yesu zadziwika zaululika zili pambalambanda Farao chimfuti chili m'manja Farao chikwanje chili m'manja Farao chintengo chili m'manja Moses adazindikira no sinthawi nsokhala mu Egypt panga kwatha mu Egypt adathawa Moses zadziwika kuti ndapha zadziwika kuti ndachita choyipa adathawa pamaso pa Farao napita ku Midiani nakhala pa chitsime tidzaone mawa pa chitsime koma lero ndimafuna ndikuchenjezeni chinthu ichi musamale kulibe chinsinsi ndikunena ndi inu musamale kudziko kulibe chinsinsi zidzaululika zimene mudazichita mtseri zidzaululika ena amene adzaulule ndi abale anu munkachita ng'ono wanu akuona ndiye mudamuwuza kuti chonde usanene ng'ono wanu tsiku lina wina osamfunsa dzanena
zikadzadziwika kodakadzazimva Farao kodakadzazimva mene mumambisirayo zidzathabwa. Mudachita ndi sekretari, mudapangana chonde usadzaneni, ndalama mudaba za kampani abwana ndi asekretari ndinene pano zidzadziwika. Ndalama za mzungu zimene mudadya zidzadziwika. Ndalama za minister zimene mwasokoneza kumangira maloji anu, kumangira maprogramu anu, ena magula magalimoto anu ndi ndalama za minister tamverani, zidzadziwika, zidzaululika. Funso anga mkumari, kodi sikadzadziwika minister iyi idzayendabe? Kulibe chinsinsi, kulibe chinsinsi. Ngati mudachita ndi wina palibe chinsinsi, ngati wina adaona palibe chinsinsi. No matter kandi mbale anu, kamudapanga ndi mkazi wanu, kamudapanga ndi mbale wanu, chimene mudachichita mwantseri chidzadziwika. Endi chikadziwika chili ndi zotsatira. Mundimva mukamakambirana nkhani ndi wina, mukadzamvana kuti chonde ndikuuza iwe khosanene, dziwani pali vuto. Ndibwereze pamenepa. Omvera, ukanena nkhani kumusanza kuti ndikuuza iwe wekha, uselekeze kunena. Umakhala ukumuza kuti panopa ndi kuti nkhani yofunikira kwambiri ukanene. Ndipo iyeyo akafuna kwauza ena amanena kuti ndini nkhani ina yake ungayibise chonde usakanene, anduza kuti ndisanene. Ndi amanena ndani amwali apa mtunda janena kuti zakuti koma chonde usanene, ndauza iwe wekha. Naye somaka itenga kapeza best friend yake usanene, ndauza iwe wekha. Ndauza iwe wekha imazungulira mpaka nemadzampeza somweneyo. Ndauza iwe wekha, ndauza iwe wekha, ndauza iwe wekha. Palibe chinsinsi pa dziko pano, palibe chinsinsi. Sikudachita kufunsira kuti adzane na ekha, kaya kwambiri adzane na ekha, akakondwa kwambiri adzane na ekha, akamva kuwawa adzane na ekha. Udzangodaba kuti nkhani yanu ija yaphulika pu. Zidzaululika zakutseri, zidzaululika. Mudapangana kutseri asadziwe mbale chonde asadziwe. Kupanga nokha awiri pano zoululika. Zadziwika kuti chinyengo chidachitika, zadziwika kuti mukazembera munanu, zadziwika kuti mwana uyu mimba mudangonamizira mamuna isi ache. Zidzaululika, zidzadziwika, zidzakhala pambalambanda kuti imfa idachitika ija mudatenga nawo mbali. Zidzadziwika kaya umboni usowe koma Mulungu adaona. Zidzadziwika one day. Funso anga mkumari, kodi zikadziwika mtendere wanu udzakhala bobe? Ndimati ndikufunseni inu, mulibe chinsinsi china chimene mudachita, ndipo chimene chochita tichaululika kwanu kwatha. Ndikunena ndiyo, palibe chinsinsi china. Mauza ngati usanene. Ena ndinena pano mpaka namampasa ndalama mwezi ni mwezi, chonde usanene. Iye akakhala mmaluza mawinga funira, kodi muli ndi 200 land? Ndilibe. Ndinena mpaka nasaka ngongole. Chonde ache mundipesera banja, chonde musanene. Ndiauza munanu kuti mmanyengana ndi wakuti. Ndinena pano wina kujesa nzake, wina mangoveka nzake. Zinsinsi. Kulibe chinsinsi kudziko kuno, kulibe. Zidzaululika, zidzadziwika. Endi zikaululika mudzagwebana, zikaululika chiyanjano chidzatha. Chifukwa amakudalirani, amakutengani ngati nzake. Asisi ndidauza zakuti, achemwa ndidauza zakuti, mbale wanga ndidamuuza zakuti, koma zikadzakhala pambalambanda, ndina kuti pambalambanda anthu mudzagwebana. Sinimadabwa ine kuti aphunzitsa kokha mbanda bwa zaululika. Aulula zimene adachita ndi ahedi aulula. Ayambana neso kokha bwanji adazembesa mankhwala, wina aulula. Adamba zipangizo za kuchipatala mpaka na zidagulisidwa kuchipatala china cha private. Bathu kuno zidaululika. Wina adabwera nazo izi zidaswa kuchipatala china mpaka na wina adamangidwa. Padadusa zaka
patalike pafupike zidzadziwika ngati mudachita awiri palibe chinsinsi, ngati wina adaona palibe chinsinsi. Ngati nkotheka ngufika wekhongo pepesa mpepese Mulungu, ndidachita zakuti kulibe chinsinsi, kulibe. Mfunseni David, gona mkazi wa Uriya, kuyiphimba tchimo kupha Uriya kuti zisadziwike koma zidali pambalambanda. Mfunseni Moses, abale ake okhaokha, upha Muigupti kumfotsera munjenga koma zikaululika. Kulibe chinsinsi kudziko kuno, kulibe. Kuti kunkhani anu ija anthu 4 akuidziwa. Ndibwereze zimene mudachita zija anthu oposa 10 akudziwa, koma one day zidzaphulika pa ntchito panu pomwepo, mu ofesi yanu yomweyo, kumpingo kwanu komweko, grupu yanu yomweyo, dziko lanu lomwelo, kulepa anthu akuzidziwa. Inu amene mumakonda kunena tinkhani chonde sanene, umakhala kumuza kuti chonde uyinene kwambiri kwa anthu ofunikira chifukwa samayibisa. Imamulemera waye anena kuti ndisanene ndi amafika kwanzache, asisi musanene nkhani inja chinsinsi kwambiri mwamva inu achemwe aja ndi chibwenzi ndi akuti koma musanene. Atenga mimba amuna wako mapalibi ndakupita kaitaya koma musanene. Ndiye ima mkachoncho ndiye iwe akakona kubwera kuja makhala chete banja kuti kwataya mimba musanene. Adanena kuti ndisanene. Kuti kwadaba soya ati ndisanene. Adaba panadulu ati ndisanene. Adaba mfuti ati ndisanene. Adabisa ndalama cheka adalemba chabodza ati ndisanene. Zidzaululika tsiku lina, ntchito yanu idzakhalabe, banja lanu idzakhalabe, kudulumika udzakhalabe. Samalani, thawa Farao achidziwa. Tipemphere. Atate mdzina la Yesu, zikomo chifukwa ndinu Mulungu wabwino. Tithandizeni, tisamale ndi pakamwa machitidwe athu. Dziko lino libe chinsinsi. Mwana wanuyo adachita zinthu zina za chinsinsi kwambiri, moti zikumsowesa mtendere. Adauzapo anthu awiri, nkhani yace adziwika, amuna ace akaidziwa, kuntchito akaidziwa. Mulungu zinthera bwanji. Pempho langa, mthandizani mwapade pamene akugonja pamaso panu, kuti Jehova mukhale loya wake. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen. Mundichitile chifundo Yawe, mundichitile chifundo inu Yawe, mundichitile chifundo Yawe, mundichitile chifundo inu ya, mundichitile chifundo Yawe, mundichitile chifundo inu Yawe. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry Tchale, mtumiki wanu, believer, lero pa 21 February 2024, ulendo, sabutopiki, moyo wa chifundo. Exodus chapter number 2, tukuwerenga verse number 15 mpaka na verse number 22. Mawotsogolera kubadwa kwa Moses. Verse number 15. Pamenepo Farao anachimva ichi, nafuna kupha Moses. Koma Moses anathawa pa nkhope pa Farao, nakhala m'dziko la Midiyani
nakhala pansi pa chitsime. 16. Ndipo wansembe wa Midiyani anali nawo ana akazi asanu ndi awiri, 7, amene anadza kudzatunga madzi, ndipo anadzaza mimwero kuti amwetse gulu la atate wawo. Pamenepo anadza abusa nawapitikitsa, koma Mozesi anauka nawalanditsa namwetsa gulu lawo. Mmene anafika kwa Lehi atate wawo, iye anati, mwabwera msanga bwanji lero? Ndipo anati iwo, munthu mu Igupti anatilanditsa m'manja mwa abusa, natitungiranso madzi okwanira, namwetsa gululi. Ndipo anati kwa ana ace aakazi, ali kuti iye, mwansiyiranji munthuyo? Kamuyitaneni adzadye chakudya. Ndipo Mozesi anavomereza kukhala naye munthuyo, ndipo anampatsa Mozesi mwana wace wamkazi Zipora. Ndipo anaona mwana, ndi Mozesi anamutcha dzina lace Gershoni, pakuti anati, ndakhala mulendo m'dziko la eni. Believer limene pamenepa muli bwanja Gershoni nonse, meaning alendo m'dziko la eni. Dzulo tinali pano timanena kuti chinsinsi, palibe chinsinsi zidzadziwika thawa, kulibe chinsinsi. Mozesi adapha munthu, Mozesi adakwirira munthu mumchenga, amene adalipo abale ace okhaokha. Atabwera tsiku lina adapeza akuluma nokhokha abale, adapeza abale akuthidzimulana. Mozesi podzudzula, Mozesi polangiza, umpandiranji nzako? Ankadzudzula amene adali wochimwayo, amene ankampanda nzakeyo. Uchitiranji choyipa ichi kwa nzako? The Bible nena kuti m'bale uja malo monsiya kumgweba nzake, adalankhula pali zinduna, adanena pali abale ena aku Igupti, akuyika iwe mkulu wathu ndani, akuyika iwe kuti udzitiweruza ndani, akuyika iwe kuti ukhale bwana wathu ndani, ufuna undiphenso mene udaphera mu Igupti dzulo lija. Mozesi akuti akachita mantha nadziwa kuti ichichi chaululika. Farao atamva chimpeni m'manja, Farao atamva chimtengo m'manja, ali kuti Mozesi tigwaze, Mozesi ali kuti tiphe. Mukayiganiza nkhani ndikuti asilikali adayilowerera. Nkhani iyi apolisi adadzuka, nkhani iyi nzika za ku Igupti zidadzuka. No, sangaphe m'bale wathu, sangaononge m'bale wathu, sangakwirire m'bale wathu, nayenso afe. Mozesi atachidziwa adathawa. Dzulo limanena kuti zidziwika, dziko lino ilibe chinsinsi, dziko lino kulibe chobisika, dziko lino zonse zimene mudachita mwantseri believer ramvera zidzadziwika. Chenjezo langa, thawira ku Midiyani, pita kwa Yesu. Zimene udachita zijapita umuuza Yesu, kalape pamaso pa Yesu. Yesu akakhululuka, watetezedwa. Koma zobisa zodasi zidzadziwika, tamvera, one day zidzakhala pambalambanda, pakhale zidzavumbulutsidwa. Kulibe chinsinsi kudziko kuno, kulibe. Mudziwa kukumangidwa manyumba, azibambo sakudziwa m'mamidzimu.
awimanga yekhamayi ndimati ndilizekwerere tsiku lina zidzakhala pambalambanda endi mzibambo adzazidziwa. Funso langa, zikadzadziwika kodi banja lanu lidzakhala labwino? Mudziwa mabizinesi ena amene anthu akupanga wasakuwina. Ndibwereze pamenepa, mabizinesi ena sakuwina. Zibambo kumaona ngati akasachakwina kwambiri, malo moti adzigulisa zimene amagulisa zokudekwa kugulisidwa iye akudzigulisa yekha. Ena mabizinesi yawo ni matupi yawo. Ndawina kwambiri, ndawina kwambiri. Ndi zonadi mukurakata bizinesi kapena mukuzigulitsa inu? Zidzadziwika one day. Zidzadziwika. Azimayi ena atenga ngongole, mzibambo sakudziwa. Ngongole yayikulu kwambiri sakudziwa, endi kumene ndalama zapita sizikudziwika. Kurekwa kumabweza pang'ono zina zanthu akugonedwa nazo zidzadziwika one day. Zidzadziwika. Funso langa, zikadzavumbulutsidwa banja lanu moyo wache idzakhala urani banjali? Zikadzadziwika ku ntchito yanu, akadzazidziwa mzungu wanu zimene mukuchitazi, chifukwa musaganize kuti zidzavumbulutsika chifukwa wina uja ndinena pano wina amaita kumulipira mwezi ndi mwezi, akangolandira yathija bwa achepa mabajeti akula ndi anasukula ta ndiulula amunako ndiauza pomwepo iyayi bwanji ndikutumizire pang'ono ati hafu sindikufuna, ndiauza amunako. Ena ndi akapolo kusunga zinsinsi kuti zisadziwike, ndi akapolo. Musauze kuti ndili pa chibwenzi ndi bambo pa mtunda uja. Musauze kuti ni magonana ndi wina wa uko. Musauze kurekwa. Ena ndi azimayi okhaokha akuzunzana, akugwebana, akudyerana, ari asungiana chinsinsi. Udzakhala kapolo mpaka naliti? Tawa palibe chinsinsi. Ena mubisa matenda. Somfuna kunenanso ye mabisa matenda. Mankhwala kumwa mwa chinsinsi. Zidzadziwika one day dzakupezerera mankhwala ali m'manja. Adzadabwa agama mawa nabanda. Umandibisira chifukwa chani? Nabanda. Funso anga nkumali, kodi banjalo lidzapiririra? Manyumba munthu akubisirana kuti kusakudziwa kuti amunawo amamwa mankhwala amarengera kutali. Bwanji osangonena bwanji zina zitima zinenapo kuti shipi kumuziratu mzimayi wandikonda chifukwa chakuthandiza kwathuku ngozi idachitika mthupi mwanga simuli bwino, ndi mamwe mankhwala akuti. Zili kwa iye kuvomereza kupitiliza banja kapena kukana kuti asindikufuna? Nena poyera. Koma zoti apali chinsinsi kurekwa funa dzanene adzakhala mng'ono wanu. Alamu muli bwanja ini mukhala bwinobwino, simukudala koma Mulungu ngwabwino mwatani asadakusena asisi tama mwatu amamwa. Akadzazimva kwa ng'ono wanu banja lanu lidzapitirira. Simunganene nokha chifukwa patalike pafupike zidzadziwika dziko lino ilibe chinsinsi. Mubisa matenda mubisa. Zidzadziwika tsiku limodzi. Zidzadziwika. Moses padali abale acho okhaokha amathandizanso abalewo, koma abale omwewo adachivumbulutsa.
Zidzadziwika ndithu kuti chuma chimene chimuli ndi njoka. Zidzadziwika. Zidzadziwika kuti muli ndi ndondocha. Zidzadziwika mwabera anthu ambiri zitaka kukhwima zinjoka zimankhwala. Zidzadziwika kuti mudadziphera kuti kudziko kuno kuli anthu adadzipha adadzifula okha, anthu adakhwimira matupi awo, anthu adapereka nsembe matupi awo, ena amangopita pachabe kuti alemerebe. Tamvera, kulibe chinsinsi. Wina amene adzanene ndi sing'anga adzachita kunena yekha kodi munikayikira kwanu kuja kulibe wakuti kumati amene oja ndine pano amapanga zakuti umangodzimva nkhani ja trading yabuka banja lindi akamba ngokhwima zina zimene aulula ndi sing'angayo, zina aulula ndi akazawo atopa ndi kuyamwidwa ndi njoka. Zidzadziwika one day. Zidzadziwika kulibe chinsinsi. Nkhani zanu za chinsinsi sija zodi manena kuti mukamanena kuti ndikuuza iwe wekha usanene, kumakhala kumuuza kuti nkhani injofunika kwambiri uyinene. Ndi iyenso amainenanso mwa chinsinsi kuteko aliyense ali ndi best friend. Ndibwereze pamenepa, ngati mwamuuza kuti mumankonda kwambiri, iyenso ali ndi nzache wina wapamtima kwambiri amene akumuuza akauzaso nzache wapamtima kwambiri, nayenso akauzaso wina wapamtima kwambiri. Ndamena kuti chonde musanene, ndauzeni mukha musanene, nkhani iyi njayikulu. Mungandisungireko chinsinsi? Tanena, ninganene chadini, tanena. Koma kudzika kuno zinazi ukamva kambanga mwala nena nachemwa ndayamba kuzifotokoza chonde ndauza iwe weka. Ukangochoka kusiyana naye amene angakumane naye nzache mwina akhoza kumwimbira foni, tabwera kuli nkhani nake, tabwera koma usaineni. Mwina kutumizananso maodio. Banja adali pano mkazi wa Tchale adali pano, mai Jeli adali pano, mai Muhangu adali pano, anena izi ukatha kumuuza nayenso apanga share audio yemweyo. Chonde usaigawe audio, usaigawe ndiye imagawidwa wopya mpaka nemadzakupezanso kulibe chinsinsi. Ndinena pano ena kulira, ena mabanja atha, ena ntchito zidatha, ena utumiki udatha, mzungu adadziwa kuti nditambwali kulibe chinsinsi. Ndalama zanu amasiye mudadya, mudatafuna, mudagula magali moto wanu, zidzaululika. Ena zaululika, madona adasiya kukuthandizani. Thawa akuononga Farao. Kulibe chinsinsi kudziko kuno, kulibe. Mmanamiza akazanu salale simmadziwa, akazanu samaidziwa, amuna nusummauza simmalandira bwanji. Kulibe chinsinsi zidzaululika. Wina daimba choncho mala kuno, kulibe chinsinsi zidzaululika. Ambuye tithandize. Believer, lero tikunena kuti moyo wa chifundo. Moses adadziwa kuti ichi chadziwika, adadziwa kuti zinthu zavuta. Anyamata manena kuti pa galaundi patelera. Moses sanakhalenso pa Egypt. Moses adayatsa liwiro. Moses adathawa. Believer, kuthawa sikupusa, kuthawa nkuchenjera, kuthawa nkupulumutsa moyo, kuthawa ni manena dzulo. David adathawa kunthawa Sauli ende adathawira mdziko la Afilisiti. Joseph adathawa kunthawa mkazi wa Potifara kuti asagonane naye. Moses akunthawa Farao kuopa kuti akhoza kuphedwa. Believer, thawa. Malemba anena kuti adathawira ku Midiyani. Adafika ku Midiyani adakhala pa chitsime. Bible ikunena kuti ali pa chitsime
akuti pankabwera anthu pa chitsime nkudzatunga madzi pa chitsime, pankabwera azibusa pa chitsime kudzamwesa zoweta zawo pa chitsime, koma padali mkulu wina wa nsembe dzina lake Lehieli. Baibulo ikunena kuti mkuluyu adali ndi ana ake 7 akazi okhaokha, ana 7. akuti atabwera ana akazi wanso adali ndi mbuzi zawo, adali ndi nkhosa zawo, ankabwera kudzamwesa. Ndikunena kuti chifundo tikamanena kuti chifundo ndi gawo la zopereka. Chifundo timatha kupereka mphamvu zathu kuthandiza. Nthawi zina timakhala tibe china chilichonse koma mphamvu tili nazo timathandiza. Chifundo, moyo wa chifundo usowa pa mabeliva, moyo wa chifundo ukusowa pa maintercessor, moyo wa chifundo ukusowa pa opemphera. Akutiphunzitsa Mozesi atafika pa chitsime, ana akazi akubwera kudzamwesa zoweta. Padali azibusa ena oweta nkhosa zina achamba, azibusa ena amene adali ankhanza, amene ankazunza ana aakazi. Baibulo nakuti Moses adalowerera ndipo athamangiza azibusa je kuti ana akaziwa amwese zoweta zawo mwamtendere. Chifundo, mukayang'ana moyo wa Moses ni moyo woletsetsa, sakufuna nkhondo, moyo woletsetsa, sakufuna wina dziponderezedwa, moyo woletsetsa. Endi moyo wache oletsetsa omwewo adafika nawo ku Midiyani. Khalidwe lake labwinolo adatsika nawo ku Midiyani. Sadalole kuti ana akazi azunzidwe. Kudziko kuno kuli anthu wina akavutika sizimankhudza olo, sizimankhudza, ende alibe nazo ntchito, satenganso mbali ngakhale pang'ono pomwe. Mapemphera ino Moses atiphunzitse. Moses akuti Moses ataona ana akaziwa ali ndi mbuzi zawo, ali ndi nkhosa zawo, akumwesa ziweto zawo, Moses sanakhale chete, adatenga gawo, adatengapo mpata, nayenso adatumikira mmene akadathera ndi cholinga chakuti anawo athandizike. Chimene adachita ndicha adayamba kumwesa nkhosa za mkulu ameneyi, adayamba kusamalira nkhosa za mkulu ameneyi. Ana akazi aja ndikumamwesa nkhosa zawo mwamtendere. Madzi Moses adatunga nkupereka kwa ana akazi amenewa, napasa ana akazi amenewa, namwesa zoweta zawo. Moses adathandiza. Kenako ana akazi amenewa adabwerera kwawo mu nthawi yake. Chidadabwitsa madala. Oh, hallelujah. Chidadabwitsa madala. Lero mabwera msanga bwanji, lero mafulumira chifukwa chani? Mumabwera kudada pano, mwazimwe sadi nkhosa zangazi zajadi zakhura ntchilemu. Ana akazi ankulu akunena kuti kuli mulendo kuchitsime mu Egypt. Mulendo ameneyi atidabwitsa mu Egypt, mulendo ameneyi atisamalira ku Egypt, mulendo ameneyi atitetezera ku Egypt. Zazibusa zina zopenga zimafuna kuti chita chipongwe, zimathamangisa mbuzi zathu, zimatipanga mwano, koma mu Egypt ailowerera, agweba, athamangisa, onse achita mantha chifukwa ni mamuna nzawo, atithandiza, atijigira madzi, atimwesera ziweto, atisamalira, atitetezera, koma ali kuchitsime. Ndi mkulu yakunena kuti mwansiranji munthu wabwino ngati amene, munthu othandiza ngati amene, munthu wachifundo ngati amene, mwansiranji kutsire, mwansiranji kuchitsime. Pitani inu nomwenu mukamuze abwere, pitani inu nomwenu mukamuze abwere, adzadye chakudya, akusamalirani, atetezera ziweto zanga, abwere adzadye chakudya. Pitani, thamangani mukamuze, fulumire kwambiri. Ana akazi aja adathamanga adampeza
kupeza Moses ali pachima kuti no dada kuti ubwere, dada kuti akakuone, dada kuti tiye ukadye, dada kuti tiye kulimalo kumudzi tiye, pa zimene wachita asitiye. Bilifa tamvera, chifundo chimakupezera malo. Mundimva? Chifundo umakonza malo ako okhala amawa. Mukuwerenga buku la Mateyu chapter number 5 verse number 7 ngati sindikulakwitsa kuti ngodala amene ali akuchita chifundo chifukwa adzalandira chifundo. Ngodala amene amachitira chifundo ena chifukwa amalandira chifundo. Sizo zimene Moses akumana nazo. Adatengedwa Moses pa chitsime nafika ku nyumba kwa mkulu wa nsembe. Bible ikunena kuti adampasa chakudya ndekuti mkulu uyu adasamba. Malemba onena kuti adamkonda kwambiri nyamata wakhalidwe, nyamata muheberi, nyamata adafotokoza zimene zidachitika ku Igupti. Ankatchuka ngati mu Igupti koma asali mu Igupti. Nyamatayi adauza madalawa, sine mu Igupti, ine ndi muheberi koma kwachitika izi. Bible ikunena kuti bwana wansembe Lehi akuti adamkonda kwambiri Moses. Adampasa cha mkazi. Chifundo chimakupezesera banja. Mundimva na Mulungu, chifundo ukamakhala wa chifundo banja simavura. Banja dzadzibambo dzina dzusowa mabanja akazalipo ambiri. Mabanja kusowa nkhanza alibe zifundo. Alibe zifundo. Mabanja ena kuti moyo wa chifundo alibe. Alekhakhakazi amene athambiri mbiri. Ena kudalisa pa gome ndekuti alumbira times 24. Ndimakukonda senza kusiya mpaka na ife lekanise. Ena amene mwasiya ja afa. Mabanja ena kutha chifundo palibe. Chifundo palibe. Believer zidziwika ndi chifundo. Believer zidziwika ndi kuthandiza. Tikana chifundo nkuthandiza. Kuyima ndi ena, kuthandiza ena. Moses adathandiza atsikanawa powamwesera ziweto zawo, powatetezera kwa adani. Sadalola kuti achitidwe chipongwe. Chifundo. Mungatheko kuyima ndi ena chifundo. Mungatheko kudya ndi ena chifundo. Dziko langa ladzadza njala, malo mothandizana tikusekana. Ena nkumachita kuseka, amene ajanjala chaka chino, amene ajanjala iyapana, mwaona alira, mwaona afa, edi nkumaseka. Chikhristu cha mtundu wanji chimenechi. Ena bomalangala nsanje, azimayi aulumidwa ng'ona, azimayi auvurika, akulowa muja nyanja ya Tchale nkukapeza dzimbarara za madzi zotchedwa kuti nyika. Ena miyoyo yawo kuwonongeka, ena dwala, ena ukomoka, ena mtendere palibe. Ndimati lizekhelere, mulibe chifundo. Inu aku government chifundo mulibe. Anzathu achuma chifundo mulibe. Inu maneba simungapasanzanu ufa. Ndimati ndilisekhelere, timadziwika ngatopemphera pa moyo wa chifundo. Tidzidya ndi ena, tidzithandiza ena, tidzithandizako ena. Chifundo. Chifundo. Bible inena kuti patsani kudzapasidwa kwa inu. Chifundo. Chifundo. Khalani achifundo. Tichitire ndani chifundochi? Ana masiye kudziko kuno alipo. Kuli agogo kudziko kuno kusweka kuthandizira. Chitire tifikire ndani anthu alipo ambiri mabanja. Mene njala ilili, mene maumphawi alili, mene anthu akukulukutiramo. Wina ndiye naye pano sadathandizepo ngakhale mmodzi. Ndili ndi funso. Mwayima ndi ndani
ena mungathe kwagulira nzanu thumba la chimanga. Kodi mwayima ndi ndani? Ena simungathe thumba chimanga, mukhoza kwagulira ena mwina 5 kg za chimanga. Kodi mwayima ndi ndani? Ena mungathe kugula mbatata yeniyeni, ena mukhoza kwagulira mpunga, ena mukhoza kwagulira ufa. Ndili ndi funso ine, mwathandiza ndani chifukwa cha vuto ilipoyi? Kodi simungayime ndi wina ngati Biliva? Kodi simungathandize ena? Moses adathandiza zotsatira, adapatsidwa malo, osati malo okha adadya, sikudya kokha komanso adapatsidwa mkazi. Chifundo. Mukawerenga Yakobo chapter number 1 verse number 27 akuti kupembedza koona kovomerezeka pamaso kwa Mulungu ndiko kusamalira ana amasiye, azimayi okalamba. Kwasamalira amene komanso saziphatikize ndi dziko. Kupembedza koona pamaso pa Mulungu kumeneko. Mukamanena kuti ndinu believer, mukamanena kuti ndinu mayi wachigwirizano, kandi ndinu intercessor, Bible ku Yakobo chapter 1 verse number 27, chipembedzo choona, kupemphera kwenekwene kovomerezeka pamaso pa Atate, ndiko achita kutsindika, ndiko kuchereza, kudyesa, kusamalira ana amasiye komanso azimayi amasiye, kuyima nawo mu chisautso chawo. Ndifunse ine, mwathandiza ngati Sala, Dr. Anesi, apolisi, mafumu, mwathandiza ngati? Mwadya ndi angati? Mukamanena kuti tikupita kumwamba, mudayimako ndi ndani? Mumadyesako ndani? Chifundo chikufunika. Moses atiphunzitse. Moses atiphunzitse chifundo. Chifundo. Teni tathandize ena. Abale anu akuvutika. Ndikunena ndinu abale anu ogona njala. Abale anu opemphera kuvunzika kwa mpira kukulukutika. Abale anu chonde thandizani abale anu opemphera. Abale anu adzitumika kukulukutika, thandizani. Galatiya 6 verse number 6, ena sankudya nkomwe, kulalikira sikukutheka, kuyima kutsogolo gwire Bible osatheka, kumangodzedzereka mpaka na munthu funa kugwa. Njala si zinthu, njala yafika pena. Ndimati lisepherere, teni tithandizane. Chifundo. Moses adathandiza. Moses adachita chifundo. Zotsatira adachoka pachitsime napasidwa nyumba. Si nyumba yokha, adadya. Ngati adalibe zovala zosintha, adampasa. Adalibe mkazi, adampasa mkazi. Mpakana adabala mwana oyamba Tchale. Chifukwa ndine mulendo m'dziko la eni, ndachokera ku Igupti. Mwanayi ndi Tchale, ndakhala mulendo m'dziko la eni. Zidatheka zonsezi. Chifundo. Ena simukubala. Phunzirani chifundo, mpasidwe grace. Hallelujah. Chifundo mukwatidwe. Chitani chifundo, business yanu yende. Chitani chifundo, utumiki wanu ukule. Imani ndi ena, thandizani ndi ena, dyani ndi ena. Ka ena kwamangira manyumba, tamangirani manyumba. Ka ena nkuwakolopera kolopereni. Ena mukhoza kwachapira. Musamanene mulibe kanthu ndibodza. Chifundo timapereka china chilichonse, ndipo chimatizindikiritsa kuti ifedi ndife ana Mulungu. Tisiyane pamene mpaka na mawa. Atate, m'dzina la Yesu ndikupemphera chifukwa cha mwana wanu uyu. Mloleni kuti akhale othandiza. Mloleni kuti mbuye wanga mungwiritse ntchito. Ali nazo zinthu zotakhoza kuyima ndi ena. Tate, m'dzina la Yesu akhale ngati Moses. Asalekerere zinthu zikuonongeka. Aletsetse pofuna kuletsetsapo. Atetezere pofuna kutetezerapo. Endi pemphero langa Jehova, pamene mwana wanu akuchita mawu, msintheni munchose pachitsime. M'dzina la Yesu mumpezere malo. M'dzina la Yesu mumpase chakudya. M'dzina la Yesu mumpase mkazi. M'dzina la Yesu mumpase ana. M'dzina la Yesu mumpase mtendere. Athawa kwa Farao. Atate, ziko maifa mmachita maono ndi mmalemekeza. M'dzina la Yesu era mtima tiyankhe kuti amen and amen.